Babaingi bauga awata ekuru na mitheya, na bangi bakamwita mwaa. Agwika ari wendaga kurega? Utiwa mbe ndandega. Ntitikania abuo, lakini kinya ni mbere ndauga ibu atumirite. Ari na ekuru 17 na aana 32. Kiroto kiawe ni ukurukia ithe nkuma ya kuura ekuru nkuruki ya 49. Ite uma mbere na ekuru babaingi mono. Being a my brother, no akaba baingi, na kwina kinya kiria baba atutiirite. A gitumi ni mbi? Lakini naikuringana na mapenzi iria ngakwonio wa mbenda. Etagwa kompyuta. Kathata. Gwatanira na mwandiki wetu wa nteto Robert Matano, ntuku ya Jumanne, Jumatano na Alamisi ii thaa 1:30 cia oro aikuretera Guturania na Kathata. Uriona nteto ii a o kiri Weru TV, rumuri rwa Ameru.